Relasiona kondisaun estrada terminál Tasi Tolu, bainhira tempu udan hamosu inundasaun, tanba ne'e presiza halo ponte, nune'e bee bele la'o tuir dalan ba tasi. Tuir deputadu Komisaun E trata asuntu infraestrutura, Domingos Carvalho, ba STL Sesta ne'e katak, haree ba estrada iha terminál Tasi Tolu, sira sei hala'o fiskalizasaun. I fatin hanesan ne'e presiza tau ponte ida hodi bee suli ba tasi. Ami, saida, ami sei halo fiskalizasaun ida, iha komisaun sei halo fiskalizasaun. Iha alternativa ida ke atu bele rezolve bee ida-ne'e para bee ne'e labele hela metin iha ne'ebá ne'e, atu hakarak ka lakohi tenke hasai dalan, bee dalan ida, tenke ko'a dalan ona. Tenke ko'a dalan, para bee ne'e suli mai ne'e, hodi liu fila fali husi ponte ida ka tau fali saida ruma, para ne'e bele halai husi Masliru nian ne'e tun mai, ida ita dehan Tasi Tolu, Tasi Tolu ne'e ne'e, hodi sai mai, i depois bee ne'e bele halai ba, hodi bá tama ba tasi. Tuir nia atu rezolve problema estrada ne'e, presiza halo ponte, atu nune'e tempu udan ho intensidade maka'as, bee suli tuir ponte hodi labele fó impaktu ba movimentu transporte, no mós ba komunidade sira ne'ebé hela iha karantina. Nune'e mós deputadu Komisaun E, Fabião Oliveira hateten, haree ba kondisaun estrada Tasi Tolu ne'e, iha anu anteriór, lista ne'ebé tama ba inundasaun, inklui mós estrada ne'e. Tanba ne'e planu governu atu halo reabilitasaun ba tinan oin. Ke iha anteriór halo kona-ba impaktu inundasaun ne'e. Sin. Ne'e inklui mós ida estrada Tasi Tolu ne'e. Sin. I ne'e sei tau iha planu para halo reabilitasaun, halo iha tinan. Tinan. Sin, ne'e mak tanba dalan ne'e mós iha ligasaun ho dalan ida nasionál. Sin. Ne'e be se depois de sira halo tiha indemnizasaun ba uma sira ne'ebé estrada ibun, ne'e estrada ne'e sei konklui tinan oin. Guilhermina Franco, Domingas Soares, STL News.